Alright, hello everyone. This is Hodora and we are back with Chaos Zero Nightmare again. As you know, today we got a new update for Season 2, right? We got ourselves a new story, a Great Rift which unlocked after we finish the story, a new supply, right? I don't have enough for that yet. A new content, a new epiphany and those things. I wonder if they put them in here. No. No. Okay, these 4 new refinement. Okay, that's all, right? Challenge haven't unlocked yet, and these 2 eventually. So investigation, nothing. Okay, I don't have any update for this. Defeat hidden boss in Colossus. Forgot hit complete. Forgot hit. Attack Colossus face with at least 10 attack card and defeat it in chaos. Ooh, alright. That means I need to use who should I need to use? Selenium maybe? I'm gonna carry it with 9 and with Selenium this should be able to do 10 attack card. We will try that. Because the plan for today, right? First we're gonna read the story. After we finish the story, we're gonna pull for Tiphera and her partner Tiana. And then Great Rift, and then Chaos, and hopefully we can at least finish this quest. And what is this? Defeat all type of monster in the arena. Only Colossus left. Okay, good thing. Thank God they have record the previous enemy we fight. Alright. And for the banner, we have of course Tiphera with Cassius and Maribel, and Tiana with Alyssa. Oh, last time it's Alvin. Alyssa and Lachelle. Lachelle is like perfect for Maribel. Let me check if my Cassius is max or not. Need 3 more. Moral. Okay, this is more defensive. Okay, nothing much in terms of dupe. I believe my Maribel already max. Yes. Okay. Alright. So let's start, shall we? We have like 3 hours at most, I think, for me tonight. So start with the story. Why not? A quick recap last time on the last chapter, last one of chapter 1. We ending with Nye and Lenore bickering at each other on who want to keep us, the captain. So, how are they reconciled, or are we still in the middle of the fighting between 2 kittens? We will see. Okay, tension runs thick in the explosive situation. Neither my comrade from the SS Nightmare or Nye seemed like they will back down. Okay, we are in the middle of the scuffle. Yeah, that is correct. I could not reply to her. The fever boiling through my entire body made me collapse to the ground. My vision faded. It was like lava was running through my veins. 艦長おいファースト、これはカオス変異。数値がここまで。おい待て、こいつに一体何を。今すぐナイトメア号へ搬送しなきゃ。このままじゃ死んでしまうわ。措置を取るべきなのは同意する。
だがお前たちに任せる She's つもり still はない。 fighting. 俺たちの艦船に移動させる。先に戦いを挑んできたやつを信じられるか。なんて頭の固い人なの。 I'm siding with Nai, by the way. レノアさん、一刻も早くこの人を制圧して艦長を。 Before she couldn't finish, two gunshots rang the air. Rihanna had shot each of her own legs. Holy! Neil, the end is missing, right? 何をしている。 Wow. So Lenore don't want to kneel, right? So she just shoot her leg and just sit down. Pretty savage. 見える。私はこれ以上戦えない。先に牙を向いた比例は詫びるわ。それでも信じられないなら次は両腕を打つ。 Damn. 望むなら Okay, okay. Lenore 私を is 人質に really とってもいい care わ。 about our safety. お願い、少しでも早くあの人を運ばないといけないの。 Nye fringed at Lenore, grit her teeth to endure the pain. 今はあちらの言うことを聞いた方がいいわ。ない、あそこまでやるということは嘘じゃなさそうだもの。わかった。 When Nye took a furtive step back, Owen and Mika ran toward me to help me up. 艦長、体がまるで火の塊みたいです。冷やしますのでちょっと待っていてください。 Mika maneuvered water energy which clung to my body. It was cold, however it won't last. The moment the water touched my body, it evaporated almost instantly into vapor. なんてこと。こんな温度でどうして生きていられるんですか。これは早く行きましょう。急がないとファースト様が危ないです。私も手伝います。 And where is this? 私も手 Solitary 伝うって confinement. 言いましたよね。 Why it looks so run down? I thought our ship is quite modern and maintained, right? Well maintained. Tiphera stare vacantly at the can cup on her wrist. どうしてこの扱いは一体。つまりちゃんとした艦船にはセキュリティ手順があるってことよ。 I believe we have enough budget to renovate our confinement, right? This look too run down. I don't think the security is not that good. I think the prisoner can break out pretty easily with this bad looking. 足は大丈夫ですか。どうにかね。艦長があんな状態なのにこの程度の傷で休むわけにはいかないでしょ。それより他の人たちは全員問題なく身元確認が済んだわ。あなたを。もともと宇宙を旅する冒険者は身元を特定するのが難しいものではありませんか。 So Tiphera don't have an ID. 帝国のネットワークにそんな例外があるとは思えないけど、それに Yeah, Lenore face turned cold. 全く笑えないわ。その冒険者って肩書き。うわ、ひどい。今まで何人を手にかけてきたの。見ただけでわかるわ。あなたみたいな人間にはこれまで何度も会ってきたから。ええ、匂うのよ。足にまとわりつく刺繍とその手にこびりつく血の匂い。そんなことをしておいて冒険者だなんて冗談もほどほどにして。 Tiphera shocked. 冒険者をやっていれば厳しい場面に出くわすのは当然です。帝国で身元まで隠蔽してくれる人間なんてそうそういないわよ。あなたどこの所属。
館長に近づいた目的は何？偶然出会っただけです。そう。白を切るつもりなら好きになさい。話をする気になったらまた呼んで。それまではこの部屋に慣れておくことね。Nothing is that hard to break out. Assuming Tiphera have the power, right? Conversation. The beeping of medical device display vital signs wake my consciousness. あら？マリア、館長の意識が戻ったみたいよ。本当ですか？館長、これはいくつに見えますか6 3 2つでは視力に異常が3つよ、マリア。あなたが混乱してどうするの？ごめん、館長。2日間ずっと徹夜で一緒にいたから、もう頭が So 回ってないみたい。she really showed up 3, but she thought she showed 2. Okay, we on SS9 now? 見慣れた天井でしょ。2日間どうにか館長を落ち着かせようと、マリアも私もすっごく大変だったのよ。Alright. よかった。もう大丈夫そうね。バイタルは全体的に安定している。もちろんだからといって安 Yeah, 心 what でき about るわ the けではない piece けど。 of cigarette inside my body? 館長、ベルンでの出来事の後、あなたの体が正常じゃないってことは分かってるわよね。Few scenes flash through my mind, my body nonsensically, the generation ability and even the interference of power that seem to encroach my entire body. It's clear that some sort of power is affecting my body. 館長が倒れている間、いろいろな検査をしてみたわ。そしたら、なんと。Something throbbing by the chest area caught my eyes. Almost seemed like a seed. 分析してみたところ、ベルンのカオス、燃ゆる生命で遭遇した未確認個体のエネルギー構造と同じ。この種がずっと艦長の体に自分の力を侵入させているの。このままじゃ艦長はいずれカオスの操り人形になるかも。除去しようと試してはみました。だけどできなかった。すでに艦長の心臓内部にまで入り込んでいたの。You seem calm despite tell me something so terrible. 艦長の方こそ少しは驚くかと思ったわ。とりあえず方法がないわけではないわ。簡単よ。燃ゆる生命を消滅させればカオスの副産物であるこの種も一緒に死ぬ。侵食の速度はそれほど速くないから、まだ時間に余裕はあるわ。問題は燃ゆる生命の影響力があまりにも強すぎることなんです。その影響力が複数の惑星に広がっているため、完全に排除するには全ての惑星を相当しなければならないのです。Realistically, that is impossible. はい。誰かさんは今にも真剣な顔で飛び出していきそうな勢いでしたけどね。艦長があんな状態だったから冷静な判断ができなかったのよ。理解してあげて。私とマリアも本当に心配したのよ。I know. Thanks. 無理しない方がいいけど、いろいろなことに追われているから。体を動かせるならすぐにブリッジへ行った方がいいわ。急ぎの用事があるみたい。ティペラという子に関する話らしいわ。With a clang, the heavy door opened. Tiphera was whistling and doing nothing in particular on the desk when she jumped to her feet with flashing eyes. ファースト様、
いや、館長と呼ぶべきでしょうか。元気になられたんですね。本当に良かったです。 You can call me whatever you want. では館長と呼ばせていただきます。そうしないと隣にいるあの怖そうな女性に怒られそうですからね。She is here. また怖い顔して。そんな顔していたら館長に嫌われますよ。館長、何度も言ったけど私に任せてくれない？何を隠しているのかすぐに吐かせてあげるわ。もしかして今ここで謝れば許していただけますか？ Please give me a moment alone with her. I will talk to 本気で言って her. るの？身元も確認できていない相手と二人きりにして放っておくわけには。本気なのね。外にいるから何かあったら呼びなさい。Okay, so Lenore left the room. 館長、こんなことを言うのもなんですが、あまりにも簡単に人を信じすぎではありませんか？もし私が熟練した暗殺者だったとしたら、護衛の人 You 員が had 外れた more 時点 than で one chance 館 to 長 kill は me もう死 already んでいまし inside た the よ。 chaos, right? Yeah. まあそれはそうですけど、あまりにも不用心なんじゃないかと思ったんです。 Because I trust you. こうして正面からぶつかってくる方にお会いするのは久しぶりです。私は宇宙をそんなに長くさまよっていたわけではありませんけど、そんな性格だと簡単に裏切られてしまいそうですね。Even if I do get betrayed, I am the first to trust. Otherwise, nothing will change. Unless one of us offer a hand first, it will be an everlasting parallel line. That's how I thought, and that is what I'm looking to do to you too. Whatever Tiphera is hiding, I believe that it won't be something evil. We will be able to help those in need. That's how we do it on the SS Nightmare. Let me hear your story. I will help you where I can. Tiphera stared in my direction as though she is lost for words. Soon she shook her head with a forced laugh. 館長は失礼ですが長生きできそうにない性格ですね。 I believe everyone know about that. 私もこういう方にお会いするのは初めてです。 I heard. いいでしょう。これだけ誠意を見せてくれるのなら私も館長だけに教えてあげましょう。 Tiphera threw her head a little to wink at the camera in the room. あ、魔女みたいな副館長さん、武器を出すつもりですか？ It's not translated like this, but it's fine. She just teasing Leonore. ทำอะไรคลิก violently. Tiphera take no notice and rummaged in her pockets. She placed a locket with a fake photograph on the table. It was a picture of Tiphera and a girl who looked just like her. 家族を探しているんです、館長。 Your family. 私の唯一の血縁です。ティアナ、私の妹です。あの子のためなら私は何だってできます。 Tiphera's expression looked more serious than ever as she spoke. 何もないところから自分の力だけで行政交渉官の地位まで上り詰めた子でした。だけど少し前に突然あの子が行方不明になったんです。最後の情報ではあのブラックマーケットのファングというやつと会っているという噂でした。 And you track it down. 私を手伝ってくれ Lucky ると for 言い you, ましたよね、 Frank managed 館長。 to run away. So at least he's still alive. Tiphera beamed and craned her head. 昔ティアナと約束したんです。
もしあなたが危ない目に遭いそうなら、何があっても私が絶対に助けに行く。だから私をあのファングというやつと5分だけ二人きりにしてくれませんか。方法がどうであれそうすれば私の望みを聞いてもらえるはずなんです。その条件で艦長の望むことは何でもやります。いかがですか。Well, we're gonna go to Burn. I don't think our main point is to go to Fang, but maybe we need to put that in our plan too. そんな顔しないで、ない。そんなに顔をしかめなくても性格が悪いのはみんなわかってるわ。アルセア、謝ったくらいで人が死ぬわけじゃない。状況ははっきりしたけど、自分の間違いを正すつもりはないの？うわ、久しぶりに筋が通ってる人だ。レイ、どうしていつもそこに執着するんですか？わかった。このまま意地を張っていても仕方ないな。悪かった。状況を正しく判断するには情報があまりにも不足していたんだ。If you want to apologize, you don't need to justify yourself. お前たちとファーストが仲間同士だというのははっきりとわかる。ファーストじゃなくて艦長。呼び方に気をつけなさい。Leona's voice cut in between the conversation. レノアさん、艦長。それからティペラです。これからは私のことも呼んでください。変わった方ですね。That is. 雑談はやめなさい。今は一刻を争う状況なの。艦長の心臓にある燃ゆる生命の種を取り除かなければならないのよ。The hologram of the structure of nearby galactic bodies was projected into the bridge. ベルーンを皮切りに近くにある惑星は全て燃ゆる生命の影響を受けているの。これからその影響力を減らすことから始め、完全な浄化のために行動しなければならないわ。そのことなのですが、ここ数日で私なりに少し分析してみたのです。分析？なぜわざわざマーケットはスパイツに根を下ろし、なぜ地下闘技場で奴隷を働かせていたのか、こちらをご覧ください。Asir approached the hologram projector and touched the consoles. すでに撃退はしましたが、闘技場の地下にあったそれは負の感情を吸い取って力を増加させる性質がありました。言い換えれば、わざわざその上に闘技場を建てたということは、それを意図的に目覚めさせ育てようとした意図が非常に強いということなのです。What the conclusion? 闘技場自体が本当の目的のための踏み台だった可能性があります。ファングはそのモンスターを目覚めさせてどこかで利用しようとした、そんな仮説を立てることもできるでしょう。Nice smile, a fishy smile. どこで利用しようとしたのか見当はつく。唯一真珠の卵の行方を知っているやつだ。そしてその卵は当然真珠本人によって守られている。まさか。そのモンスターを目覚めさせて真珠を殺し、自分がその卵を奪おうとした可能性が。ファングの信号はスパイツの中に残っています。まだ諦めたとは思えません。どのような手段でそれを成し遂げようとしているのかまではわかりませんが。真珠様、そんな。真珠様はスパイツを非常に長い間守ってこられた方です。そんな方に何かあったら。 What happened if Daisy dies? これがそのシミュレーション結果です。 The green energy of the burning life on Vern was amplified at once. Before
is only used to furtively surround spikes. Green energy encases all of spikes in a matter of days after the deity dies. そしておそらく燃ゆる生命の影響力がこれほど強くなれば艦長の体にある種も発芽が加速するはず。もし惑星一つが丸ごと飲み込まれればこれまでとは比べ物にならない速度で変異が進む。艦長のためにも真珠は必ず生きていなければならないということね。全員着陸の準備をして。みんな利害が一致したようね。Alright. 私たちはあいつを追跡する。Now we have a reason to go after Fang. Again, we're not going to do any battle mission. We're just gonna stay on the main story. 空間座標は安定。要員たちのバイタルサインも安定しています。降下完了。ご分を。できるだけ速やかに。戦闘は We're 最 not 小 gonna 限に do 抑え a て突破 low する計画 call よ。 this time. 人員もそのために選別したわ。ファングの最後の信号が消失したのはここよ。艦長、道案内を頼めるかしら。Are we at the ruins? デジャブを感じます。やっぱりここはクリティアスの遺跡かもしれませんね。ちょっと待て。人員を選別したって言わなかったか？こいつが荒事の役に立ちそうには見えないが。その位置を見てすごく気になってしまって。クリティアス王国の遺跡なら私が力になれると思います。まあいい。奴を見つけ出して真珠の卵を回収できさえすればそれで構わない。内部より多数の生体反応を確認。ちゃんとたどり着いたようね。簡単には終わりそうもないけど。冒険というものは何が待ち受けているのか The わからな story い is もの quite ですから nice ね。 this season, right? とりあえず始めましょうか。あの狂った連中がここまで追ってきただと。ファング様に知らせろ。早く警報を。訓練のレベルが低そうね。この程度の連中に手こずっていたなら実力も知れたもの。Really, Lenore about to say something when her eye narrow. Come on, stop bickering, you two kitten. Probably because now I'm already sitting on the top of mountain of God. やろうと思えばできたのに、どうして艦長をあの闘技場からすぐに脱出させなかったの？アルセアの安全さえ確保できていればいくらでもできた。それよりもむしろファーストの方が心配だ。側近がこの程度の腕前じゃ傭兵市場では1ヶ月も持たないだろう。流れ者の野良犬のくせに飼いならされた猟犬ごときが。Not a dog, this is a cat and this is another cat. Thick vein pulse in both of their faces. Okay, these guys come at the wrong time, they're gonna get stopped. Poor guys. And that rage pour out into the battle. Nye and Lenore beat the market guard as though she were completely against each other. Competing against each other, gunshot, a sound of great sword being swung, and human scream fill the air. 私たちは何もしなくてもいいのではありませんか。 Yeah, save our energy. ああ、もうあの二人はどうしてあんなに仲が悪いんでしょうね。I think they are.
そうでしょうか。 Yeah, they work together quite well. それより Tiphera look around. The surrounding and guards are overpowered. In the base camp of the market inside the ruin, his products were scattered in all directions. これはちょっとひどいですね。全て生きている人間じゃないです。マーケットは同じ惑星の住人たちを奴隷として売り飛ばしていたのですか。こんな風に薬漬けにして正気を保てない状態にして。人身売買も平気でやる連中だというのは知っていましたが、この規模は想像以上です。これはただの小遣い稼ぎじゃない、本格的なビジネスです。 If they can do something this big and manage the demand, yeah, there is something bigger behind him for はい sure. 私も同じ考えです。実はファングみたいなやつがなぜこんなに早くマーケットという勢力を育てたのか、私も気になっていたんですよ。帝国に何かしらのつながりがなければ説明がつきません。私たちが闘技場で見たのもそうですし。帝国はどうしてこれを見過ごしているんですか。 Well, not everyone is righteous, right? この人たちはただの罪のない被害者じゃないですか。 Greed, corruption, those things are pretty normal, I 大義の assume. ための規制ということでしょうね。もし帝国がファングの事業を支援する代わりに真珠の卵を受け取る契約をしていたのだとしたら、その狙い自体は理解できなくもないかもしれませんね。待ってください。理解できる。こんな恐ろしいことが。リコさん、砂漠の惑星で育ったからよくご存知でしょ。資源が不足し、環境が過酷な場所で人々は最終的にどう変わるのか。今でも数多くの惑星で過酷な環境のせいで人々が苦しんでいます。 No matter how Tiphera sounds really energetic and carefree, she is pretty ruthless in terms of worldview, I think. 真珠の卵はそういった危機にさらされている人々の命を一気に救うことができる手段です。まあ裏がありそうな話ではありますよね。真珠はスパイツの守護神ですから、全ての手段が正当化されるとは言いません。この目の前の光景も恐ろしい犯罪です。だけどある人々が犠牲になる代わりに多くの人々が救われるなら、 The true empress. 誰かがそう決断することだってあり得る。そういうことを申し上げているのです。その人の立場で正しいと信じる判断を下すのです。より多くの人々のために。私には理解できません。100人を救うために10人を犠牲にするのは100人の That 殺人 is 者を a 生むのも stretch 当 a 然 little です。 bit. 艦長と似たことをおっしゃいますね。 Tiphera look bitter. 私もそう考えられたらいいのですが。A moment later. Wait. Just then, I see familiar face between the dark limbed humans. A face I never imagined to see here. ちょっと艦長、どうしたの。 Who? After beating all the nearby enemy, Lenore gave me a curious look, but I disregard her and walk forth. Familiar face. I spoke to the girl who was limp in the steel cage that resembled a container. What are you doing here? Who? The girl unfocused eye weakly moved up and down. I quickly reached out to place my finger on her face. Warm returned
consciousness in the girl unfocused eyes. Oh! Ah, okay, so we meet her now. Well, doesn't look like she is all-knowing like last time. Soon the girl regained consciousness and then scurried back against the wall of her steel cage. She has an obvious look of terror in her eyes. 私から離れて。なんですか艦長、まさか奴隷を買う趣味でも。そんなわけないでしょ。あの子誰？艦長の知り合い？ Should I say I know her? We saw each other in the dream, right? 私は久しぶりに艦長に会えて嬉しかった。本当に嬉しかった。I have definitely seen her. She seemed to know me at that time. 知らない。あなたたちのことは知らない。ここはどこなの？私は何も思い出せない。She only seemed confused at seeing me. She is beyond confusion, and it is clear that she is finding it difficult to hang on to her consciousness. Although I have no idea how this happened, it was clear what I had to do. Contract the nightmare. わか We're った gonna わ。 rescue her and bring her back to the ship. ここにいる人たちを救護するってことね。I want to move everyone, include this child, inside the ship. 言っておくけど、私たちは一刻も早くファングというやつを追跡しなきゃならないの。やつを捕まえるのが遅くなれば、艦長も危険にさらされるのよ。I'm sorry, but please do this for me. もう連絡しておいたわ。艦長ならこういう時すぐにそう You 言うと思 know, ったから。 you know me quite well. You know Captain quite well. いいことをするなら素直にやればいいのに、どうしてそこまでツンツンするのかわからない。一言言わないと病気にでもなるのか。皆さん、敵もいないんだからもうやめてくださいよ。そうだ、艦長、あの子のことはどうやって知ったんですか？ I would like to ask that myself. I quietly stare at the shivering girl who is trying her best to stay as far away from me as possible. It does not look like she remembers me. Like she is a completely different person from when we met before. What's your name? 名前。 My name. Ne? My name, not your name. The translation is still quite rough. The girl crushed her head as though she has a headache. わからない。思い出せないの。自分の名前わからない。 Can I make one for you then? I spoke as softly as possible, making it apparent that I would never harm her. So that way I won't be confused when I help you. 助ける私を。どうしてあなたのこと知らないのに。 Because you already helped me before. I didn't know who she was or how or why she helped me, but the girl had definitely saved me in Vern. I can't stand being in debt to someone, so I only returning the favor. I look at the girl bewildered face. Rita? リタ。 How do you feel about that name? 気に入らない。
いや、ごめんなさい。笑ったらダメなのに。Would you like a different one? I spoke. The girl shook her head. いや、気に入らないけど、なぜかそれじゃないとダメな気がする。The way she spoke sounded as though she felt that it had to be it. The party freed the girl from inside the cage. Alright, so Rita is already in our party. So she gonna awaken either this chapter or in 3 weeks, the next one. Exciting, right? Exciting. Line of morality. The chase continues. The winding inside the ruins show huge foreground of the years of the ancient city. すごいな。クリティアスの古代文明が卓越しているという話は聞いたことがあるが、これは前世紀にはさぞかし繁栄していたでしょうね。滅んだ文明だからといって無視できるレベルではないわ。Rico had the darkest expression as she looked on. Are you okay? あ、館長、はい、大丈夫です。ちょっと考え事をしていました。クリティアスは確かに素晴らしい文明を築いたそうです。スパイツの住民たちの誇りであり象徴ですね。私もかつてはそんな人間でしたが。Rico closely examined one of the installations nearby. 館長、これ見えますか？これは抽出機です。クリティアスの魔法は生命から生まれるエネルギーを利用して確立された学問だそうです。しかしどうやってエネルギーを得るのかはまだ明らかになってい The ません sound, が。 right? It's the extraction. It's extract from something. When I heard to that point, I understand why Rico has such an expression. But I could infer from the structure of the extraction device she was pointing at. It would be a disaster if you go inside. It was structured more like a grinder than an extractor. Oh, okay. Okay, I can imagine that. Especially since I play Power Exile 2. Extracting energy from actual human. Olympus Company, Mephistopheles also feeding on human brain. はい、おそらくこのような巨大な文明は Of course, civilization will have different hierarchy or something like that, right? So people at the bottom must feed the people up top. 抽出したエネルギーで成り立っていた可能性が高いでしょう。 Rico eyes sweep bitterly through the ruins. 先ほどティペラさんがおっしゃっていたこと Yeah, for the greater 覚えて good. いますか？より多くの人を救うために少数が犠牲になるのは仕方がないんじゃないかって。スパイツのような砂漠の惑星では資源を手に入れるのが大変です。古代のクリティアスの人々はそれを知っていたからこそ Can この we ような have her 選 as a 択を 4 star したのか or もしれ something? ませんね。みんなで死ぬくらいならみんなが殺 Or 人 maybe 者 she にな will り be Rita's support. 数人 Who を knows? 犠牲にする。 Not support, partner. 私にはよくわかりません。生き延びるためならこんなことまでしてもいいのでしょうか。手段や方法を選ばないことが生存の本質なのでしょうか。そうした選択そのものは議論の余地があるとしても、あれは許せない。
nice scope and look in the direction of a particularly striking structure within a huge ruins. The shape of the building that exists down the way toward the underground give me a sense of a deja vu. 殺せよ。資源がないという理由で罪もない人々の命を犠牲にしたくせにあんなものを建てる余裕はあったのか。まあ大方察しはつく。最初の一線を越えてしまえばあとは一瞬だ。何の話ですか？生存の本質だとか言ったか。そんなものはたわごとだ。人には決して越えてはいけない一線というものがある。傭兵生活をしている中で本人も気づかないうちにそういう一線を越えてしまう奴らを数えきれないほど見てきた。そしてたった一度目を閉じて一線を越えた瞬間、もう二度と戻れない。誰もが慣れという呪われた才能を持っている。このクリティアスの奴らも何かを犠牲にすることに慣れた結果があれなんだろう。Yeah, they can survive before the sacrifice, but after sacrifice their life become maybe better, more flourish or something like that. But they definitely can survive without. For extracting divide corrosive journey to corruption lie in between. Like this path that lead そも underground. そも犠牲者たちを少しでも弔っていたなら文明自体がこれほど巨大になることは Yeah, な they かっ would ただ stay ろう。 at bare minimum. 道徳を妥協しようとしてはいけない。それが守るべき最後の尊厳だから。Otherwise, we become beasts. Like the audience at the underground arena we were in, who cheer at life being torn to pieces. そうですね。たまにはまともなことも言うのね。その点で今回のファーストはなかなか気に入った。他のファーストのやつらも何度か見たが、その中で一番人間臭さがある。人が褒めたそばからあなたは。Tiphera intervened when she saw Renoir's face turn stormy again. ファングの位置はどこですか？ナイトメア号のサポートはないのですか？ She had barely finished when the com popped up before our eyes. あ、そのことなのですが、ファングの信号は皆様が見ているコロッセオの奥深くから So 届 we いてい can るそう really です。 scan into the underground. そしてもう一つ、深層スキャンで隠されている巨大なエネルギー源が発見されました。推測ですが、おそらく真珠ではないでしょうか。クリティアスの遺跡に残る魔法の力で存在を隠していたようです。安全な場所づくり、産卵前の母親の本能ってところかしら。そう Why な do る we と need to have that 卵 pop も up? そこにあるはず。 Can't we just turn it off? Maybe some country require that, but man, why disruptive? よし、ペースを上げるぞ。ファングより先に向こうへ到着しなければ。あ、艦長、これはあまり関係ないのですが、ちょっと気になる情報がありまして。What kind of information? モユル生命が影響を及ぼしている惑星について調査してみました。不思議でした。すべてスパイツのような砂漠の惑星なんです。まるで誰かが砂漠の惑星だけを選んで影響を及ぼしているかのように。To drain away the life, maybe. Since Vern is like pretty much tree and everything. Can you guess what their intention might be? 植物に関するカオスをわざわざ砂漠の惑星に放つとなると。Yeah, it's pretty easy to guess actually, if we get this information already. 緑化、植林、
枯れ果てた惑星を変えようとしているという過程が思い浮かびますね。Or the other way around, right? To weaken the green. それは面白いですね。I wonder if Tiphera knows something about the project. While tracking Fang traces, we discover an underground Colosseum building. From within, we send a huge energy source, the aura of the deity. Following a mysterious energy, we search for a way into the Colosseum. このコロッセは間近で見るとあらゆる魔法的な装置になっているのがわかります。 They go speak while deeply examining the ruins that we approach the Colosseum. 気をつけてください。中で何が起こるかわかりません。ご心配なく皆さんが危険にさらされないよう最善を尽くしますから。 Excellent. Alright. King of the Sand Tomb. Colossus was sealed in here. Oh, so it's not the deity. Roll 7. 9. 9! And the party step inside the Colosseum building. なんだこいつらさっきまで入り口にいると聞いてたのにどうしてもうここまで早くファング様に知らせろ。警報を鳴らせ。はいはい、ここまで来る間に数えきれないほど聞いた。Nine spoke indefinitely and kicked the guard aside. 本当に人間なの？どこか一斉の霊長類と混ざったんじゃない？ I think someone said that before. ほらね、そう感じているのは私だけじゃないでしょ。二人とも黙れ。化け物にしか見えないから仕方ないじゃない。ところで正直に申し上げてもよろしいですか。今この場で一番おかしいのはナインさんではない気がするのですが。Monster number 1, monster number 2. それはそうですね。Oh, okay, not Renoir. Captain. 艦長、すみませんが、一体どうやって道を見つけているのですか。今コロッセオの内部で検出されているエネルギー濃度は波の大型カオスを上回っています。 So 9 is actually a lot stronger than Renoir physically, I think. ファーストだとしてもこんなに簡単に道を見つけるなんて。そうですね。あそこを見てください。ここに入る前に壮絶な覚悟を決めていたリコさんが正気を失っています。Poor Rico. I looked at Rico after hearing that. I saw that her eyes really were unfocused. ここクリティアス文明魔法装置。神獣様が簡単に来られないようにあらゆる装置を仕掛けて。こんな速さでこんなに簡単に突破していくなんてこんなこと可能なの？I don't think we should talk to her. マーケットのやつらもどうにか道を見つけて進んでいるじゃないか。
それがそんなに驚くことか？そうですね。状況からするとあちらは帝国の支援を受けている連中です。準備もずっと前からしっかりしていた可能性が高いですね。少なくとも数年以上絶え間なく少しずつ道を探そうと苦労してきたのでしょう。そんな相手に私たちは艦長について少し早歩きしただけでほとんど追いついたということです。Captain can just make the several years work of exploration become like meaningless by just walk. Bella almost looked hollow as she spoke. 効率の差が話になりません。カメとチーターを比べてもこれほどの差はないでしょう。ファーストが戦略資産とみなされるのも納得ですね。しかもコロッセオの中に仕掛けられているあらゆる魔法を避けながらね。確かに来る途中そういうものに大きく悩まされることはなかった。ただ追いついたことに驚いているわけではないようだな。理解した。ファーストがカオス内部で道を見つける役割だということは分かっているけど、これほどすごいとは思いませんでした。 I don't think normal Protoss is like this, right? クレティアス文明の魔法は神の血統を持つ者さえも惑わせたと言われていますが、ファーストはみんなこんな感じなんですか？どうでしょう。私とナインもファーストなら何度か会ったことがありますが、艦長は少し特別ですわ。ここまでできるファーストは初めて見ますわ。怖いくらいです。You can stop flattering me. 本人はそう言っているが欲しくなるな。探査能力もさることながらこうして安心して指揮を任せられるやつはあまりいないから You な。 want to hide me? ファースト、もしかして傭兵の仕事に興味はあるか？それは私もお聞きしたかったです。貴重なお立場だというのは存 Well, I じてい can ま do す some が、 side job, も right? し For 私 9 た at ちと一 least. 緒に来てくださるなら、艦長が望むことは何でも And 叶えて差 commission, し上 I げ can ますよ。 take that. 文字通り何でもです。 I appreciate the gesture, but no. I think I had to say that since Lenore began to have a murderous look in her eyes. Yeah, pretty sure Nightmare can take some commission. キリがない。しっかり準備してきたという推測は間違いではなさそうだ。I could feel the outer having trouble as the pursuit grew out. The deeper we went, the darker it got, along with the growing chaos contamination levels. The battle was thrilling by itself, and the environment itself was purposed to gnaw at one's concentration and stamina. But there is another reason that tied agents even more. Once Fang realized how persistent we were at chasing him, he began sending different types of enemies. これはひどすぎ。 Nico was on the verge of tears, unable to continue. That was her reaction to the enemy that fell during the battle a mere moment ago. It's what a human with a crude mechanical device and drug injectors on them, imitating a living organism. It looked like they still had nerve, and it was twitching as it fell. Enemy couldn't close their eyes as though lamenting their situation even in death. I approached, then closed their eyes which had been converted to glass eyes.
れは人ではありませんか。なぜこんな真似を。すでに改造されている。生きている存在ではないわ。Lenore spoke, swallowing dryly at the modified slave she defeated. It looked like even she couldn't help but shaken, even though she was the one saying those words. 助けられないって分かってます。でもどうして同じ人間に対してこんなことができるんですか。サイボーグオートマトンだ。最先端工学で作られた機械兵器は高価だから安価な奴隷を使うんだ。法の枠を外れた奴らが何度か使うのを見たことがある。安価ですって、そんな理由でこんなことをするんですか。死者に何の敬意も払わずに。傭兵や犯罪者の中でも行き着くところまで行った奴らしか使わないんだ。帝国はよくもこんな気持ちの悪い奴らと手を組もうと思ったもんだ。Yeah, we cannot defend Empire. Well, we can defend Empire, but we cannot defend whoever involved with this guy, right? It's not the entire Empire do そ that. のエネルギーってのはそこまで急を要するものなのか。 Nice spat and gaze wholly beyond the abyss. It was completely different from before. Her eye was full of rage that could lift one's flesh. カオス汚染で崩壊してるならまだしも正気でこんなことをやるなんて絶対に許さない。 Everyone steadies their cold anger. Everyone's hostility burned toward the villain who has committed atrocious wrongdoings and those who were cooperating with them. Let's go. Let's go. Rather than add to that word, I just skip my commands. Tiphera? And behind us, Tiphera watched wordlessly. Definitely knows something, I think, Tiphera. Tory dilemma, もうすぐ really. 着きますわ。ファングの信号は近くにあります。激しい抵抗が予想されますので、最後に今一度準備を整えることをお勧めしますわ。When we were given a time to align the battle line, we set up multiple camp. Not multiple. We set up a simple camp within the ruins. And I could feel one thing while looking around at everyone's faces. Lenore, 何？ is it okay to keep going like this? Even if we compare it to normal chaos exploration, this breakthrough speed can definitely be seen at a hard schedule. Even if we rest, I'm sure we can't shake off our fatigue in this moment. 真珠を殺しに来るということはきっとファングにも何らかの策があるんでしょうね。みんなが辛い思いをしているのは分かっているわ。だけどこのままでは艦長の身が危ないわ。艦長がこうなったのは私の責任だから、せめてその責任は私に背負わせてほしいの。 There's no need for that responsibility. But before I could speak, some calm intervened. 責任は艦長も少しは取ってほしいな。What's up? 艦長が連れてきたリタっていう子、普通じゃないわね。いくら世話してあげても全然言うこと聞かないのよ。まるで野獣みたいなの。 Elaine looked exhausted as she speaks and looked like she really did suffer. It would be nice if I could calm her down in any way. そっちに行かせるとしたら要員が使う効果をしないといけないんだけど、
子供にそんなことをやらせるのは無理じゃない。イレインさん、可能かもしれません。ああ、治療に入る前に体の検査を行いましたが、数値は全て良好です。いえ、良好なんてものじゃなく、信じられないほど良好です。長年虐待を受けてきたはずなのに、こんな数値になるなんて理解できないほど。Hmm. まあ、とにかく効果そのものは大丈夫でしょう。 They just want to kick her out, maybe. ああ、だそうよ。本当に行かせていいの？ Sure. Feel sorry having to keep making you take care of her. And the moment I saw Rita show herself to us, 来ないでって言ったでしょ。近づいたら殴るよ。 she was precisely like a wild beast. Those were the words that come to my mind when I saw the growling Rita. 長い間苦労してきたせいでやけに警戒心が強くなっているようです。ストレス反応だから仕方ないとしても、あれはあまりにも。そんなこと言わないで。 When Rico smiled indulgently and tried to approach and to console her, Rita headbutt her hard. Rico fell into distance with a smile still on her face. 普通の子供の腕力ではありませんね。奴隷牢にいた子ですよね。戦闘の素質も相当ありそうですが。艦長、どうする？ Never mind. I approached Rita, who had jumped about and growling like a wild animal. The look in her eye wavered for a moment as though she recognized me. あなたも近づかないで。近づいたら噛む。 I took no notice and approached her. When I reached out and placed my hand on her head, Rita had a fit in surprise. Her teeth dug into my hand. She really had bitten it. Rita's eye widened. She looked surprised at her own actions. I didn't move and looked quietly at Rita with my hand still in her teeth. Rita hesitated, then cautiously opened her mouth and took a step back. I smiled at her and opened my mouth. Have you eaten? Rita slowly shook her head. まだ。 Let's eat together. Rita nodded. She was brushing a little. Alright. Rita continued eating Ado intent on clearing all the combat ration we brought. いやー、よく食べますね。 What happened to Rico? Is she still surviving? 他の奴隷たちは From that かろうじ headbutt? ておかゆと水で食いつないでいると聞いたのに、この子は一体何なのでしょう。 I don't know that, but I know she's special. Which is why she saved me at first. それにしてもリコさんがあんな目に遭っているのを見たのによく近づきましたね。本当に強く噛んでいたら手がそのままちぎれてしまっていたかもしれません。 It is what it is. 実際に噛まれた本人がそんなことを言うなんて呆れますね。このくらいのことはやらないと艦長にはなれないということですか？ Said Tiphera, laughing out loud. Soon her gaze dropped down to Rita, who's sitting in my lap. Oh, really? 昔の私を見ているようです。私もあんな風に野獣のようだった時期がありました。 You did? 人はあまりにも辛いことを経験するとみんなあんな風に変わるんですよ。私も順風満帆に育った人間ではないので。
あんなに乱暴に振る舞っていても一度親しくなった人には心を開くのも同じなんですよね。あ、館長、一つ告白してもいいですか？ Tiphera grinned and began to speak. 実は私、冒険者じゃないんです。 Duh. 帝国でかなり重要な役職を任されています。Mm-hmm. 館長、少しは反応してくださいよ。 Even if you ask me for one, I think that not only myself but everyone already assumed. とにかく私も苦しい時期に手を差し伸べてくれた人がいました。その人がかっこよく見えて、つい私も同じことをやりたくなったんです。そうして始めたことでした。 Tiphera's voice darkened. トロッコ問題について知っていますか？ Sacrificing less people to save more people on the track? 館長ならどんな選択をしますか？館長、私は正しいことをしようと思いました。不幸な人たちにほんの少しでも幸せを届けたくて、苦しんでいる人たちを助けてあげたかったんです。私の職場はそういうものを大事にするところです。いい場所ですよね。ただそういう目的のためにはわずかな犠牲は無視して構わないと言ってますけどね。 Tiphera would have always been the one pulling the lever to save more people. ナインさんがおっしゃっていました。人には越えてはいけない一線があると。 Well, if we think about that Tori dilemma, if it's 9, she just let whatever outcome going to, right? Not gonna そ shake の the 基準で outcome. 考えれば、私 deal は with the もう人間じゃな consequence くて獣ですね。Hmm. 館長、改造された奴隷を見たとき、他の人たちは皆怒っていました。帝国がこういう奴らと手を組むなんて人間のやることなのかって。でも館長はそうではありませんでした。理由を聞いてもいいでしょうか？ Well, I was unable to explain clearly about the reason. I thought someone should know. Tiphera's eye widened. It's not something that can be known yet. If there was the only choice, I didn't want to rage like the other, since the other will do that for me. Choosing the terrible method to save more people, it's evident that it's wrong, but anyone try to do it where I can see them, I will make sure to stop them. Since I think there is someone like that near me too. However, if they did it out of goodwill, if they pull the lever while crying bloody tears to save more people in any way, I don't want to deny their intentions. Wouldn't it be okay for at least one person in the world to reassure them and say that they made a difficult decision? Tiphera opened and closed her mouth. She has a confused look on her face as she slid her hand over it and chill on her lip and turned away. Her face and ears were brushing. She looked more confused than I ever seen her. まさか Interesting that そ now んな we 言 kinda 葉を聞くこと understand になるとは。 the thought process or the personality of the captain more clearly. That knight at least is not a puppet. そんなことを慰めようとしてくれる人がいたなんて。 Well, even so, I won't let it slide if you try to do something like that with me watching. At night say we are not beasts. Such things should never happen. やりませんよ。
Tiphera grinned. 館長は面白い人ですね。なぜナインさんとレノアさんが館長を取り合ってるのかわかりました。That sounds strange. あ、それともう一つ告白することがあります。私も館長がとても気に入りました。Tiphera grinned before the campfire. It was the first time she face showed real emotion since I met her. Oh, cute. Two more for the story. We have almost reached the end of our pursuit. I can feel that we will soon enter the heart of the ruins. 目標はすぐ目の前ですわ。準備はいいかしら、ナイン。いつでも。 With a firm wall before her, Nine take a deep breath and slide it open with a simple cry of effort. But what unfold afterward is not so simple. Her single stride smashed the thick wall. And the stride resembling that of a seed gun. The people beyond the wall come into view. こいつらまさか本当にここまでついてきたのか。どうしてこんなに早く来られたんだ。いくらファーストがいると言ってもこの速度はありえない。復讐心、怒り、殺意。お前の望む理由を選べ。じゃあ。As she speaks, a savage green's face across Nine's face at Fang, who seemed to find it ridiculous. ちょっと話をしようか。ここにはお前のことを知りたがっている連中が大勢いる。面白いが、それは次の機会にしよう。商人の基本は信用だからな。もうすぐ約束の時間なんだ。こんな状況まで追い詰められても口が減りませんね。いつまで冷静でいられるのか気になりますね。ワング様、あの連中を止められません。全ての防衛部隊が突破され、だから今目の前にいるのだろう。当たり前なことを言うな。まったく。Fang took something out of his pocket. It was a button that looked like a control device of some sort. 最後の一つが残っているから、まだ出す。With those words, he pressed the button. Beastly roar rang out. この振動は遺跡全体が鳴り響いています。ファースト、かがめ。 With the vibration seemed to shake the entire earth, Nine grabbed me and rolled away. We saw huge units smash through the wall. I cannot read that. Oh, I thought it's gonna be the Colossus, just a smaller one. Combat weapon remodel based on human body. サイボーグオートマトン。これまで倒してきたものとは違うな。改造型。あの装備は今までのやつとは違う。基本的な対応戦力が軍隊員の代物だ。あの地震がどこから来るのかと思ったら、まだあんなものを隠しておいたんですか？それにしても驚いたな。まさかこいつまで出させるとは。褒められるのはここまでだが。Fang sneered. He seemed absolutely confident in this weapon. そこでゆっくりと潰されろ。俺は出世のために行かないといけないんだ。じゃ。くそ。Enraged, Nine tried to follow Fang, but automaton huge roar cut in. The roar alone rang my head off a stagger, but I could feel it. That the thing before us wasn't an easy enemy. こ
装備でこの状態では。退却した方がいいですわ。あまりにも危険です。ダメ。心中が死に燃ゆる生命がさらに勢力を増せば艦長が。そうですね。それには私も同意します。ここで引き下がるには負担が大きすぎます。そうは言ってもこの状態で戦闘を続けるわけにはいきませんわ。まあそうですね。今までと同じように戦うなら無理でしょうね。何を言っているんです。 Hello, Proteus. Welcome, welcome. Did you roll for Tiphera already? I'm gonna roll after I finish the story. We are in 9 now, and this chapter have 10 parts. So soon I'm gonna roll, but not right now. How's your pool? How's your day actually? You having a good day so far? With a sigh, Tiphera stepped forward. ちょっと何するつもり？正面から立ち向かおうとしたら一瞬で殺される。 Before Lenore could continue, the cube in Tiphera's hand began to shine. 使用者認証が必要です。45 pools already. And did you get her yet or no? It's still. Do you reaching 50-50 or guarantee right now? 帝国特務部所属執行官ティペラ。 Marshal. Back Force Marshal. 確認しました。ご用件をお聞かせください。 Although she has shown us this ability a few times before, the child feels different now. クアンタムシードを使う。 Is you to feel like an interesting tool? 最大出力解除。 But now it seems to have changed for combat. Okay, just 50-50. I wish you already good luck. Didn't I feel like you kinda like her a lot? And her kid look interesting to play around with, and she can also fulfill as some sort of DPS if you want to. 危ない。 The battle 2 deal a direct hit at the small girl like a sky collapsing. But Tiphera stands unscathed underneath. The shining cube above her head made a curtain to protect her. 防いだだとあれを。 The music is quite nice. あの装備一体何なんだ。 Well, you can say that is an Empire instrument of war, I think. 驚いてないで。ちょっと助けてください。自信満々で出てきたんですけど、やっぱりちょっと大変で。 Lenore speak in shocked voice at the grunting Tiphera. ちょっと待って。特務部執行官。執行官がここで何をしているの？はいはい分かってません。 Yeah, stop talking and help her. 帝国の執行官の評判が悪く、行く先々で血の嵐が吹き荒れて、無敵の権力を持っていて、宇宙海賊さえ手出しできない恐ろしい連中だってことは私だって分かってはいるけど、そういうのはひとまず後回しにして、まずはこいつから Yeah, 倒しましょう。 don't do a full plot relevant explanation during the fight. Right, because this is Chaos Zero Nightmare, not Hunter x Hunter, right? If this is Hunter x Hunter, then you can do the full explanation of the power for the entire chapter during the fight. That is fair. This is not that. 状況が切迫しているのは俺も分かっているが、それでも聞いていいか。 You guess she is Cinderella in the story? No, actually, no. She is not 執 Cinderella. 行官って
一体何なんだ。帝国首脳部直属の代理人よ。 She quite honest actually. Honest with a little bit of dark story behind her. Dark history. If on this four on the screen right now, the Cinderella is this girl. And Tiphera is nowhere near Lenore in terms of that energy. 少し誇張するならば、一言で惑星を消し去ることさえ可能な連中ね。Nine look shocked. そんなにすごい方だったんですか。はい、本来はこれを明かすだけでも大変なことになるんですよ。だから Even while looking like she on the verge of tear, Tiphera winked at me. 館長、この借りは後できっちり返してもらいますからね。 Me? 館長が危険な目に遭っていなければ最後まで隠し通そうと思ってたんです。どうして私の心を揺さぶるんですか。だから責任を取ってください。I laugh heartily as she speaks. I'm sorry, it looked like it's my fault. 分かっているならよかったです。冗談はもういいから。 With a sigh, Lenore muttered and raised her weapon. あなたの言う通りね。まずは艦長を助けてから考えるわよ。 Yeah, you can see she is quite honest, right? She speaks her mind pretty clearly. Alright, okay, we can try this team out. Let's see. We haven't found the deity yet, so and that we need to wait for the next chapter, which is 3 weeks from now. Okay, we have. Oh, they want us to play Flash. 準備は終わった。 Interesting. このくらいなら問題ありません。 And do you see this on screen? Proteus? A lot of people are going crazy with her standing animation on the left side, as you can see. 心配いりません。 There's a panty shot. And people are going so nuts about this. はあ。待機中。戦術起動。よし。実力を見せてみろ。Created. We don't need that yet. So let's save. やっ。これは痛むぞ。Okay. い What つで the もいけ hell る。 is this? 待機中。We have archetype, right? So let's just 私 do の this. 力をしっかりお見せします。 You don't know if you can play this in card during the break. If people don't pay attention and you just play the card, I don't think they're gonna see much about these, right? In my opinion. 心配いりません。執行官ティペラ、準備完了。 What do we draw? Oh, that. Oh, it doesn't work. I'm not sure. いつでもいけるわ。 If we don't have a bullet, that's fine. 急げ。準備は終わ Oh, った。 that already killed. 急げ。 It go from 準 what? 備は終わった。急げ。 これは痛むぞ。 倒した。 People slap herself across the thread without finishing her sentence. she aware of the jinx. 先輩
たが教えてくださった知恵です。倒したかどうかを確認するとフラグになるから、もしそう言いそうになったらこうするようにと。 Didn't you say something similar before? だからあの時下手したら死んでいたんですよ。 As an empire marshal, actually a group of people who are slightly unhinged. Nai sighed deeply as she examined the foreign automaton. Hmm. The ring, right? Oh, the guy we saved 沈 before. 黙した、倒れたのは間違いない。急ごう、早くあいつを追わないと。一つ聞きたいことがあるの。真珠はスパイツの守護神のような生命体だって言ったわよね。そのはずですが。 Nico's voice is full of anxiety, probably because Lenore suddenly asked her the question. だったらどうして？奥に進むほどカオスの気配が強くなるってことよね。Looks like she is not only feeling chaos but some sort of deja vu. The plant roots exploding out and the trace of life seem to have infected in a strange way. It looks similar to the core of burning life we saw in Vern. Everyone must be thinking similar thing through the silence. That the deity cannot be in any normal state. 真珠の住処はこのすぐ先のようだな。悠長にしている時間はない。すぐに突入だ。With that, Nai smashed the door. And then the scene unfolded. Something was wounded greatly and not moving on the ground in the center of the room. And a huge monster stepped on top of it. Elemental spirit, we know this. We never saw this dragon look alike thing before. And this is Tiana. With, isn't that a sapphire? Sapphire in the normal run, right? A small person was holding an egg from within the nest. The person holding the egg was あなたここで何を？ a small girl who looked just like Tiphera. And we end there? Really? We end there. Actually, well, we have more side story for Tiphera here. Maybe Spy Shadow. Secret assignment from Tiphera has arrived. Investigate miss. Okay, this should not be related to what happened in the story, I guess. The same with the 9 event 1. But what can we get here? A sticker. And 5 prism lens. Alright. Nothing much. Nothing much, nothing much. Time to poo. Time to poo. So what left? Poo for Tiphera. And go do a great rift. And maybe do a chaos after this. I clicked the wrong one. Let's try Great Leaf first because we're not gonna use Tiphera on this anyway. Do I think Tiphera can be a must-have tier or just strong? Just strong. Not must-have. In this game, there is never ever any character that is a must-have. Even with Selenium, as you can see in the current season, right? Selenium value is quite low compared to 9. So the most recent unit is usually gonna be really good in the current season.
But outside they eat decent. It's gonna be decent, but it's not gonna be like the top combatant in terms of Mesa. Because in season 3, of course, Nai not gonna perform as good at this, I assume, and we're gonna have a new combatant that's gonna be top tier again. Okay, what do we have here? Increase damage, instinct, and order. Damage exhaust 20%. You will gain combat score based on damage amount. Really, there is so little detail about this. I can go in hell right away. Nice. Do I need to do? No. Okay, they remove the requirement that we need to clear all 4 different difficulty individually, and we just need to score as high as possible to get the reward. Alright, let's go in hell. And do I have a deck for Selenium? I heard Selenium with Selena. Who else? Do I have Yuki deck? Let's see. And for the second one, let's use our usual 3. Alright. I do, but these are not good, right? When did I have this? When did I got this? Well, that's good enough for now, right? Yeah, let's mark this for now. Let's see how this gonna work. And Selena, we have one deck here. Yuki. Oh. Well, it's not like I have other options. If this doesn't work, I can change Yuki for the proper support later. I can assume this is the correct deck. Yes. Fine. Fine. Alright, let's try with this. We need what? 500,000. Let's see how hard or easy is that. 簡単にやっつけられるわね。無事に守ってもらえて嬉しい。ちゃんと見てなさい。待機中来ましたね。コバルトウィング急速チャージシステム稼働。This one, I think. 狙います。コバルトウィング待機中。はっ。ご命令を。うちのバットは発射バット狙います殲滅コバルトウィング待機中 That hurt. 狙います Actually, I need to look at this buff. What is when hit deplete legacy by 1. Gain 1 fury when legacy remove immediate inflict harmful effect. I see. スティーブンビリアムお願いします。撃ちましょう。来ましたね。コバルトウィング待機中狙います。We still need to break it though, sadly. コバ Oh, 3 stack of vulnerable. Right. Opening. Okay. Worst vulnerable. Okay. Let's see. We cannot break this, right? Sadly. 殲滅ポイント確保しました。 Wow. ご命令を。あの動きは
うちに守ってもらう刀なしと行こっかな。うちのバットはっ命中ヘッドショットバット発射コバルトウィング殲滅狙います。対象を集中 How do 攻 you 撃しま use しょう。 this? 待機中です。ポイント確保しました。 Ah, I forgot, man. That hurt. ご命 Okay. 令 Selenium might not be a good one. We need more ちょっとうち defensive. に守ってもらえて嬉しい。 Alright, alright, alright. We don't have a green up deck for this team. 箱舟は今日も安全 Let's です see, let's see. Hmm. 助けが必要なら Root maybe. Lenore with 5. It should be 5 too, I think. Let me try this deck. It's a quote-unquote Lenore OTK, but I'm not sure if my setup is good enough for this to happen or not. What do you say? I never got to the point that I want to farm the deck itself. We have Lenore, but we don't have other thing. We can restart if you want. 裏か表か派手に行こうかね。 Let's do this first. 試してみよ Not good. 次の曲はう。裏か表こんなのはどうだい？ビシッと決め Can you use New Aurea with Selenium? Of course, you can. I don't think there's gonna be any い trouble つで with も行 that. けるわ。派手に行こうかね。待機中いつでも行けるわ。 Next turn we draw what? Not good. Well, we can try for now and see how this goes. いつで Right? も全てをかけていや待機中慈悲なんてないわ。 Ow. Is she better than Nia for Selenium? 行くわ。 Ah, 防御が必要です。 I don't think Nia is never that good for Selenium. さて次の曲 Right? ビシッと決めるね。感想もちゃんと聞いてね。いつでも行け。これでいいかしら。待機中戦術気分さて Let me 手 think. 加減はしない。いつでも行けるわ。全てをかけて。はあいやビシッと決め Oh, come on. Give me another flower. 行くわ。手加減はしない。 Oof. Kinda bad, kinda bad, kinda bad. 裏か表か派手に行こうかね。待機中 We 全 can てを do かけて this. Discard this, this, this.
Yeah. Use this one. 黒いバラは乱れ咲き、すべての幕を下ろす。裏か表シャッフルか運を試してみよう。はあ。いや、派手に行こうかね。こんなのはどうだい？さてチューニングしよっと。 Not good. But we can do this. Discard this. Alright. いつでも行ける。すべてにかけて。行くわ。大吉。 That's fine, that's すべてにか fine. けて。手加減はしない。 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So this い should つでも行けるわ。 yeah, this is gonna fill the hand. これでいいかしら。裏か And we 表 use か this. 運を試してみよう。はあ。いや、派手に行こうかね。こんなのはどうだい？ 6, not 680, 6,000. That is a lot. That is actually a lot. 大吉すべてにかけて。行くわ。手加減はしない。 I've got to do this. Well, that's fine. はあ。いや。 Ooh, this is rough. This is rough. Wow, okay, okay, okay. This is really rough. What do we have in here? ビシッと決めるね。 Good. It should reshuffle the deck. And if I do this, ワン、ツー、ワン、ツー、スリー、フォー。行くよー。行くわ。 how much damage is this? 手加減はしない。 Not a lot. Not a lot at all. Sadly. いつでも行けるわ。戦術起動。散りなさい。はあ。いや。 But the score is quite high. Almost 500,000 already. Yeah, it looks really hard. 大吉。 It really looks really hard. いつでも行けるわ。行くわ。 Well, fine. I want to go past this and go to the second phase to see how it will work out. この状況はまずいですわ。大吉。対策を立てないと。戦術起動。さてチューニングしよっと。はあ。 さて次の曲はビシッと決めるね。気になる We don't have anything else to do. 全力で And お守りし sadly, ます we lost one turn already. な。さて Let's see if we can get the attack thing. いや。 We do. いつでも行けるわ。戦術 Not 起 a lot 動。 of damage though. 散りなさい。はっ。行くわ。 Man. This is rough. Rough. 手加減はしない。大吉。慈悲なんてないわ。は
やっは Well, let's see what can we do at the second phase. Huh! 裏か表か種も仕掛けもないっす。派手に行こう。こんなのはどうだい？いつでも行けるわ。全てにかけて。Oh, really? That's so mean. 手加減はしない。は That's so mean. You should take my 4 card away. 全てにかけて。やっいつでも行けるわ。は行くわ。手加減はしない。 Yeah, this is so rough. This is so bad. は And okay, we go to okay. We only have 5 turns. Let's see how this works. If this works well, then I gonna just need to build a team for the first 何 phase. すればいいんだ。どーんと任せて。 Why? 準備は終わった。 Why is 4 horse? What happened? No clue. No clue. 私の氷は硬いんだぞ。急げ。は準備は終わった。のけ。呼びましたか？うん。力が湧いてきますね。急げ。はーい。準備は終わった。もっと正確に。これは痛むぞ。呼びましたか？すべてを飲み込む暗闇。急げ。これは痛むぞ。せい。 Okay, so you really 準 increase 備 the は終わっ cost た。もっと早く。 of my highest cost 木に card. あがいてみな。 Nice rock. Nice rock. はーい。流れを感じます。呼びましたか？流れを感じます。はーい。うん、力が湧いてきますね。何すればいいんだ？どーんと任せて。たってや。 How much do you want to increase the cost of my card? This is unfair. 実力を見せてみろ。何でも言ってくれ For よな。 suppression equal when used remove. 準備は That 終わ is った。 not 急 fair. げ。もっと正確に。これは痛むぞ。なかなかいいじゃない。何すればいい？バシッと行こうよ。はあ。たってや。これは痛むぞ。 バシッと行こうよ。好きにあがいてみな。 It's so bad though. くらえ。 Okay, Magna is not good. Magna is not good. これは痛むぞ。 Oh no. Oh no, that is not good at all. 何すればいいんだ？バシッと行こうよ。準備は終わった。もっと早く。これは痛むぞ。もっと正確に。これは痛むぞ。急げ。
呼びましたか？全てを飲み Oh 込む暗闇。 no, oh no. Yeah, the score is really bad. But hey, we get more than 500,000, so that's good enough to get our weekly reward. So, what rank is this? This abysmal score. やるべきことをやっただけ。 This abysmal score. What rank is this? Still quite high, huh? Alright. But we only care about our weekly reward here. Ranking. We in Diamond. Diamond 2. Number 300 something. What is Master look like? Million. Okay. Selenial. Wow. Tiphera with Charon. That is interesting team. That is a really interesting team. Okay, Tiphera without any attack card. So mostly just stacking attack and do AoE with Charon, I think. Wow. 180. That means you need to fight like tier 15 chaos in a trauma mode to get this deck. Wow. What is the top of diamond? Top of diamond is 800. Okay, we see a lot of Selenial actually. Selenial, Haru, Selenial. Haru. Barrow. Selenial. Okay, a lot of people still use Selenial. But for the second phase, Knight, Tiphera, Aurea. Alright. Not the best performance for me, but that is fine for now. Let's go pool. I have like 46 until 50-50, and then we will see if we need to go past 50-50 or not. We also kind of want to have 3 copies of Cassius to have the max do for him, just for correction's sake. Yet the current month mission reward from content creation haven't been giving out yet, so the crystal is kind of low because I spent a lot trying to get 9 to E6. Okay, another 5 star. Another 4 star, not 5 star. No. Oh, I do. Easy. Easy. What is Luxac? What are you talking about? I'm just get my favorite dupe again. What is it for? almost Mac dupe Magna now. Alright. 60 more. 60 more. Let's see if we can get another 2 copies for Cassius. Okay, we just need 1 more copy for Cassius. Before Tiphera. Okay, that is too much, but that's fine. No. Yep. Wow, we're gonna reach. Okay. It looks like my luck is. Yep. We're gonna reach our max PT. Okay. At least it's in 50 something instead of 60. That's fine. That's fine. またお会いしましたね、艦長。帝国の執行官ティフェラです。
At the console, if it flicker, it's gonna guarantee you're gonna get 5-star. Other than that, you can also look at the console. If it flicker, it's gonna be 5-star. Or you can look at here, the light here. If it's rainbow, it's also gonna be 5-star. Look like I'm gonna use all of my current crystal. That means I need to start saving up for next one. Alright, that is around 40. Not 40, 50 something. That's fine. ティアナと言います。よろしくお願いします。 Alright. So poor now. Well, we're gonna get, if I'm not wrong, 20,000 from all of the mission I did, together with a monthly allowance from small gate. お気遣いありがとうございます。 Oh, my last copy 努力 for が報 orphan. われた気がします。 And where is Cassius? スタートは軽く。スタートは軽く。 With this, I believe all of my 4-star しかし are 目を引 maxed くよ out うに。 now. I believe so. Yes. Nice. Okay. Nice. Now, Tiphera, give you Tiana. Where is she? Oh, yeah. ティアナ、どうしたんですか、艦長。ありがとうございます。ありがとうございます。 Hopefully, I ありがと count うございます。 correctly and we have enough. ありがとうございます。 Nice. Okay. Good. ありがとうございます。 Alright. And Tiphera herself also 病 needs 院管理中ですか？ this. 何かお手伝いできることはありますか？ Now the problem is the memory 執 fragment. 行官とはいえ、やはりまだ道のりは長いですね。 Oh, another thing, Proteus, if you don't know what to build in terms of character, let me give you this link. It's a spreadsheet of someone who do the comparison of the possible build and the recommend build in Chaos Zero Nightmare. It's not this site. I need to use Google Chrome. One moment. Yeah. You can click that, I think. And did they update Tiphera here? Huh. Okay, I need to delete all the last part. Yeah. Don't forget to delete all that. Sorry. Otherwise, you cannot link. Okay, Tiphera. So what is the build people do? I don't care about deck. I want to see Gory and Tiphera. Okay. Ego, defend, HP. Yeah, because you're not gonna play DPS Tiphera unless you have her at E6. 執行官
官とはいえやはりまだ道のりは長いですね。執行官とはいえやはりまだ道のりは長いですね。執行官とはいえやはりまだ道のりは長いですね。執行官とはいえやはりまだ道の Yeah, り you can look は at 長い other です unit ね。 too. They have a really good recommendation for every single unit in the game. Include what you want to try to go for in each chaos. Okay, potential first. Now we spam. Alright. Neutral. We will see if we really want neutral card on her or not. Okay, now unique. Come to another spam. What is this one? If Tiphera defense is 300 or higher, increase crit damage to our ally. Okay, nice. Defense and crit chance. Let's see. Alright, this will need some more grinding, I think. Let's increase yeah, I don't have enough. Merge. Yep, not enough. Need to grind more. I thought I have enough. Sadly not. Alright, now for this filter, we need the Gory Reach or Traitor Authority. Wow, these are so bad. Alright. Defense, crit damage, crit chance, crit chance, crit chance. Really bad. What about this? Nope. We have this one. Let's see if this get crit chance. That might be worth using. How about... Okay. I'm gonna use this if it's go to defense. Sadly it's not. Well, as a placeholder, it can stay for now. Flat defense. Ew. Okay, that's fine, I guess. This one, attack, crit chance, crit damage. I forgot. We need crit chance, right? Tiphera is down here somewhere. This one. Actually, I should recommend you to save a copy of this instead of open from the main source. Okay, 4 and 5 is not relevant, so we can choose whatever. I'm just gonna go with crit chance just because he can do some attack. Not ideal, of course, not ideal. And I don't have other. Okay, HP, Ego Recovery. Okay, we have two choices here. This one. And for this one, we need defense.
And we do have one with defense. Alright, that's fine. And let's just go with max. Fine. We don't need to worry about this too much anyway. Ooh, nice. Gory, we don't have any. Okay. Let's just get 2 and see. Wow, no defense substat. Amazing. Why do we need extra attack? Well, it's worked for now. Let's just put this to max. Wow, that is so bad. That's fine, right? HP is a little bit low. 何かお手伝いできることはありますか？ Do I keep anything with HP percentage at all? How about this one? I don't think I keep anything with HP percentage. This is quite sad. Yep. How we do for... Yeah, I'm gonna steal from Mika. Wow, I thought it's gonna go to defense. And this one. No, we don't have HP in this. That's fine. 艦長、要員管理中ですか？ Where are you? Tiphera? Here. 艦長、要員管理中ですか？何かお手伝いできることはあり？後悔はしない。艦長、 Should be fine. 要員管理。Let's see. Let's try this one more time. If we don't use Magna, what can we use? Yeah, use Selenium and it's work, right? So let's see. I need to go check again. Veronica. Naja. Okay. Selenium, Veronica. We need some form of buff. I don't think Selenia gonna work for me, sadly. Yuki might work. And we don't need Magna there. Magna might help on this one. No, actually not. She gonna hit the head again. Solo hit. Selena, maybe? Yeah, I saw people use Haru. The problem is my Haru have no decks at all. I haven't played Haru in Chaos at all, so I had to
I don't have that. Hmm. Hmm. Naja. 待機してた I believe I have something. 何 That worked right. It doesn't have velocity though. Well, let's try. I believe people who use Selenia with Selena やっつけられる need to have a Selena card that do そうでしょ auto attack every time you do the attack card to do a double thing. 落ち着いてせーの準備うちもこのベロニカには夢来ましたねうちのバッ刀ならしと行こっかなうちに守バットはっじっとしててね行きましょう This is bad. ご命令を敵からの強力な気配を感じ落ち着くワルスピーキョンこれでいいですよね撃ちましょう頭上に注意してくださいうちに刀なしと行こっかな Oi, that's so mean. That's so mean. こんなの楽勝に決まってるっしょもっと褒めてくれてもいいんだよ Yeah, I don't feel like that's gonna work. I only have one deck for this. 私のサインでいいのはいもっと欲しかったら言ってね I think this is better. One more time. Let's see. あまり緊張しないでください Alright, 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 alright. This is good. This is good. ビシッと決めるね待機中これでいいかしらさてテンポ上げちゃうよビシッと決めるねさて次の曲は裏顔もこんなのはどうだいビシッとチューニングしよっといつでもいけるわ全てをかけてやっ That hurt. 全てをかけてはっ行くわ全てをかけて手加減はしない派手に行こうかね運を試してみようはっやっ裏か表こんなのはどうだい派手に行こうかねさて
ビシッと決めるね大気中全てをかけてはっ黒いバラは乱れ咲き全ての幕を下ろす裏か表か運を試してみよう。行くわ手加減はしない派手に行こうかね。種も仕掛けもない裏か表、こんなのはどうだい。いつでも行けるわ全てをかけてはあいや Yeah, not good. 行くわ Wow, so bad though. 次の曲は Well, I can do this to trigger the quest. What can we draw? Nothing at all. 派手にこんなのはどうだい。大気中戦術起動散りなさい手加減はしない I see. So if it's open and I don't hit it, it doesn't work. Okay. Now we understand. Alright, okay, this is gonna be hard. We need to build a new deck. Let's see. Let's see top diamond. Nah, let's see like. What do you do? Yeah, just around 800,000. What do you do? 1 AP. Refresh, tenacity, and yeah, this one turn. Yeah, you really need this combo for Selenium. What about this one? Water ejection. Oh, this is okay. This is DPS Magna. Look fun. This also work. All right. I will say I don't have enough to clear that, sadly. Oh, I have enough currency to buy things now. That's good. All right. Sure. Who else? ファーストと一緒なら余裕です準備はもっと早くこれは痛むぞ Like 本当にすごいですね we don't even care that こ much. のくらいなら問題ありません心配いりませんこのくらいなら問題ありません Okay. 心配いりません執行官の実力をお見せします急げ好きにあがいてみな力が湧いてきますね
このくらいなら問題ありません。ぜひ味わってみてください。準備は終わった。もっと正確に。これは痛むぞ。 We need to see. Maybe it will be better with Selenium, not Selenium, Tiphera in the team. 急げ。もっと早く。これは痛むぞ。もっと正確に。 But I actually don't need to try too hard in that, right? 任務完了。どうだ、結果に満足か。 Or we can swap between the first and the second team. This is the first one. The second one I don't have a deck yet. Let's see what is the maximum score if we kill the boss on the first. After this we're gonna end. I just want to test this out. 白くなってきたわ。何でも言ってくる。私の氷は硬いんだぞ。準備は終わった。切ってやろう。急げ。これは痛む。 Wrong cut. Wrong cut. Redo. 準備は終わった。はーい、流れを感じます。呼びましたか？うん、力が湧いてきますね。はーい、うん、力が湧いてきますね。急げ。もっと早く。これは痛むぞ。呼びましたか？ We have too much AP now. That's fine. すべてを飲み込む暗闇。好きにあがいてみな。何すればいいんだ？どーんと任せて。うんうん、バシッと行こうよ。準備は終わった。もっと正確に。これは痛むぞ。急げ。もっと早く。これは痛むぞ。悪くないですよね。褒めて差し上げましょう。That is so 準備は unfair. 終わった。好きにあがいてみな。するかもしれません。Ooh. Good thing it doesn't proc right away. Otherwise, it can be so bad. よし。実力を見。準備は終わった。もっと正確に。これは痛むぞ。 Can I do this? Let's test. お困りのようですし、喜んで力をお貸ししますわ。 I can. 急げ。 Nice. もっと早く。これは痛むぞ。 Oh, it stay for a turn. 準備は Ah, 終 I わった。 see. I もっと正確に。 see. これは痛むぞ。 Ooh, it's gonna be quite hard to kill this in one turn. Actually. どーんと任せて。好きにあがいてみな。何すればシッと行こうよ。急げ。はーい、すべてを飲み込む暗闇。これは痛むぞ。 Yeah, this thing messed with our 準備は終わった。もっと早く。これは痛むぞ。 hand a lot. Okay.
てみな。何でも言ってくれよな。バシッと行こうよ。全てを飲み込む暗闇。 They are not good. Ooh, how people feel this is fine. Need to copy some homework here. 立ってよ。これは痛むぞ。急げ。もっと正確に。これは痛むぞ。準備は終わ Not free at all, 早 huh? く。 So sad. これは痛むぞ。急げ。もっと正確に。好きにあがいてみな。 Yeah, it's so hard. Need to copy some homework. 任 I 務 cannot do 完 this 了。 without どうだ。結果 homework. に満足か。 Yes, the casual team cannot. It's not enough to beat this 100%. But I believe I can do this. So, if I finish copying homework, I will share the homework with you guys with the video later on. For now, I hope you have fun playing video game. Good luck with your gacha. Have a good day, good night wherever you are, and see you again next time. For now, bye bye. What do you mean finally? I always copying homework.